tere tulemast, head sõbrad, te vaatate Robini Coca-Cooli. Andrei, alustuseks teid Ainar. Robini Coca-Cool? Jah, Coca-Cool. See on väga, see on väga kahemõtteline, aga pane. Aha, okei, okay. Ma mõtlesin, et jah. Teed alustuseks Ainar Rull soojaks, Andrei. Aha. Ainar Rull tuleb soojaks teha. Mul on kõht väga tühi. Kas sa tead, mis asjad need siin kõik on? Mina tean, kas sina tead? No. Ma tean, et sina mis väga söögi nagu tegi ei ole. Et sul mamuila teeb kõik ilusti valmis. Tervitused Siirile. Mis on? No täpselt siin selgelt. Andrei, see on Pärma, vist. Tegelikult ma teadsin. Ühesõnaga, Andrei, tead, mis me täna teeme? Ma olen siin kõik asjad juba valmis teinud. Ahi on sina, jah. Sul juba isegi mingid asjad on sees, on vaatada. No see kerkib. Sõbrad, me oleme täna siin Annabeli juures. Täpselt Villa Annabeli. Annabeli, tule siia, palun. Jee! Tere! Tšau! Nii tore, et te tulite. Tšau, Annabel. Ja räägi siis, mis me tule siia meie keskele, räägi siis, mis me tegema hakkame. Mina tegelikult tegin juba valmis, mitte Robin ei pannud ahju kerkima, vaid mina tegin kaneelikuklid valmis. Ja teie nüüd peate tegema järgi täpselt samasugused või veel paremad. Ootaga, kuidas see käib siis? Ma ütlesin Andreile, teed Ainarul soojaks juba. No. Ei, ma tegin. Aga selles siis, tead, kui ma siia Annabeli juurde tulin, siis ma mõtlesin, et ta näitab meile mingid muid asju. Kus juures ma olin ka, et seda, et selleks valmis tegelikult rohkem. On tegelenud. Ta on kursis, nad on teist asjad. Neludega. Aga see on ka väga hea. Ma võin küpsetamise vahele teile natuke libestites ka rääkida, kui väga soovite. Ta või, sobib. Aga ühesõnaga, me hakkame siis süüa tegema, jah? Te hakkate jah tegema, vaata, ma panen siin veits, võtan... Tuleb kärssama seal juba. Kuule, kas sa oled, Robin, kas sa oled Siirilt ikka õppetundi küsinud? Aga kuidas köögis üldse olla? Või sa tead üldse, mis köögis? Ma ei oska isegi olla siin. Sa mingi köök välja! Taas, kui Siiri kodus süüa teeb, siis siin saadetas minema. Poiss ära sega. Ma ei ole enam ammu näinud, kuidas ta süüa teeb, sest ma peaks ka rohkem läbi käima seal. Nii, Annabel, juhised. Juhised. Kus me alustame? Ja. Mis me teeme? Kõigepealt saite vist aru, milline see pärm on ju? Pärm tuleb panna kaussi. Lisage juurde ka suhkru ja soolasegu. Kuule, aga mõtle, kui lihtne meil on niimoodi, et meil on kõik asjad ette ära pandud. Oi, ma teeme süüa. See on kõik välja arvestatud ka või? Kõik on välja arvestatud. Ah, super. No ilmselgelt on ju. Või tuleb ka vist lisada, jah? Ära veel lisa ole, jah. Võtad lusika ja hõõrud nii kaua seda pärmi seal suhkru sees, kuni ta läheb vedelaks. Vedelaks lausa? Jah. Annabel, räägi, kus on siis selline kokanduspisik? Tulnud on? Kokanduspisik mul tuli juba väga väiksana sisse. Mina mäletan, et ma tegin 6-aastasena valmis üksinda kringli, aga mu ema väidab siia maani, et see oli õunakook. Oota, et kringli õunakookil ei ole vahe veel? Te põhimõtteliselt teete ka nagu kringli praegu ainult, et väiksel kujul. Ma vaatasin, kuidas mu ema küpsetab, kuidas ta süüa teeb. Ja mulle lihtsalt hakkas meeldima. Kuidas sa nii eest ära said? Ma olen varem, ma neid asju teinud kõõr. Oled sa küll, jah? Ikka olen. Millal? Ma olen kusjuures väga suur. Ma tegin väga palju endale süüa. Kellele? Endale. Kas sulle meeldib pigem soolaseid või magusaid asju küpsetada? Kusjuures ma lähevad. Ma tegin rämedalt fit asju kunagi. Mitte, et ma nüüd väga enam fit oleks, aga ma tegin kunagi mingid proteiinimuffineid ja mingid proteiinimingid pannkooke. Mitte, et need väga rasked asjad oleksid, aga ühesõnaga mingi süksed asju. Mul oli vaja valku ja siis ma lihtsalt tegin. Mulle ikka enim maitsevad asjad, kus on hästi palju võid. Et võibolla seda on näha ka, on ju. Annabel, come on! Andrei, tea, mis oli või? Nagu selles mõttes, sa ei pea üldse praegu häbenema seda, et me ei ole mingis maailma kõige paremas vormis. Alles mõttes võib küsiti, et kas ta trenni enam ei tee või nagu, et... See on päris halb küsimus, mida küsida. Kas ka nüüd trennis käis ja siis ma ütlesin, et nagu selle elustiili juures, et olge õnnelik, kui mõtlesin elus olen. Et selles mõttes, et... Või siis, kui sa ütled, et jah, käin küll ja siis keegi ütleb, kuule, kurat näha küll ei ole. Jah, mis teed seda, istumas käin. Kuule, Annabel, mul on valmis. Valmis, jah. Aga jah, natuke pead ootama. Ma teen piima veidi soojemaks. Siis valame vaikselt piima sisse. Sa annad meile täpselt sama palju neid asju, mis me sisse paneme, siis meil ju ei saa mingit vahet tulla, et kumb teeb paremini. Jah, aga vaatame, kuidas nad lõpuks välja hakkavad nägema. Kaneeli rull või kaneeli sais on nagu, see ei saagi halb olla või saab teha. Seda liiga vähe nagu segasid, siis ma segan rohkem, et äkki mul tuleb kuidagi parem. Ma arvan, et mida rohkem sa segad, seda halvem see lõpuks on. Arvad, jah? Ma endiselt arvan, et kaneeli rulli ei ole võimalik halvasti teha. 100% mitte. Sul näevad päris ilusad seal olija. Need näevad jah ilusad välja. Need kerkisid rohkem, kui ma arvasin, et need kerkivad. Aga me vast võime need välja võtta. Piim läheb siia järgmiseks siis, jah? Piim läheb järgmiseks. Tai, super. Aga miks sa soojaks pidid tegema?
Selle pärast, et kui piim on liiga külm, siis need pärmseened surevad ära seal lihtsalt. Tead, mis teeme või? Teeme uue kanali. Kokanduskanali. Ja hakkame rämedet sita süüa tegema. Tead, mis tegelikult oleks pidanud tegema või? Kui me siia oleks tulnud, siis on see, et oleks võtnud, et Trunk Goggles, vaata, mis need brillid vaata. See oleks päris naljakas olnud. Andrei, hakkame tegema oma Coca-Coolis, hakkame inimesi kutsuma ja lihtsalt saame ka aru vaata, et teemegi, kumb teeb sitamini süüa, on võistlus. Sa ei taha kaotada lihtsalt, jah? Mina võidan. Sa arvad, et sa teed sitamini, või? Sitamini süüa ja see on võitjana. Inimesed hindavad. Siis ma vist osa ei võta sellest. Miks? Tore oleks ju tegelikult. Ja nüüd vaikselt segades lisage jahu. Kõik tuleb ära panna või? Vaikselt segades niimoodi, et sa ei pane teda ops kohe kõike korraga. Meil on tegelikult ju päris palju neid asju tulemas siis. Jah, päris palju. Meil on siin piisavalt palju mehid, kõike seda ära süüa. Vaatan, et Robinil see motoorika võibolla ei ole kõige paremini välja arenenud. Aga ei ole üldse hullu. Käed pesid puhtaks ikka, jah? Mina pesin puhtaks. Väga hea. Lisa juurde või ja lusika võid ära panna, teise siis võid sõrmadega selle puhtaks peha. Oodake mind ka nüüd, ma jäin maha praegu. Ära siis rohkem tee selle ka praegu. Lisad või ja siis hakkad seda sõtkuma. Sõtkuma või? Jah. Tai. Kaks kuubikut siis võid. Kaks kuubikut, jah. Ma ei tea, mis iganes see on. On ju kuubik põhimõtteliselt. Jah, 50 grammi toasooja võid on seal. 50 grammi, Jesus Christ! See on vähe, jah. Ela või? Ei tea. Ja seni kaua siis sõtkud, kuni see või on seal ilusti siis ära segunenud. Robin ka võid selle lusika nurka visata. Ja issand, see oli küll natuke morbiidne välja, mida öelda. Aga pane... Ühesõige nii, kätega hakkan siis kõige. Jah, kätega sõtkud nüüd, jah. Selles mõttes ma saan aru, et kuldne reegel on see, et käed peavad puhtu olema, seega ma enam edasi jätkan. Sa tulid kööki niimoodi, sul on käed pesemata või? Ja tulin, jah! Sa mängisid koeraga ka enne siin. Ausju! Mul on väga puhas koer. Ma tahtsin mingi küsida, et kus sa selle koera said endale? Millal sa said? Kus ma koera sain või? Koera ma sain umbes aasta tagasi. Võtsin tead kasvatusest. Võtsin või? Sa oled süüa või? Ta oskab väga hästi süüa teha. Siis sa võite teha selliseks iluseks palliks, et sa võtate niimoodi kätte ja tõmbad nagu niimoodi sealt alt. Siis ta jääb ilus sile pall. Mis asja, et... Selg. Sul on selg olus. No sa saad aru, laud on natuke madalane. Mul on väga hästi kõik. Kas mul on nagu Konstantins on nais või? Või on vedel? Ta on veits vedel. Aga miks ta vedel on? Ta jäi selle pärast vedeleks, et sa panid selle või, vaata sa segasid teda veel edasi. Natuke varem oleks pidanud või panema, et see jahu veel ei olnud täitsa selle taigma sees. Okei. Aga ei ole üldse hullu. Vaata, Robin pani natuke varem või ja tal on kohe veidi teissugune. Aga ta kerkib täitsa mõnusaks heaks. Ostrad, hire me. I know my shit. Nii, mis nüüd? Kus on raske töö alles või? Eba reaalne. Andreile selle heledama rätiku siia peale. Ta kerkib nüüd umbes pool tundi. Ja samal ajal kui Tainas kerkib, siis meil on siin valmis saanud Annabeli kaneeli rullid või kaneeli saiad, mis see täpsemalt öeldakse. Ma ei tea, mingid asjad. Asjad, ühesõnaga. Kaneeli asjad. Proovime siis mingit kaneeli asja. Mina enda ma ei lase nii pruuniks. Ei lase või? Tead jah, need läksid tõesti vähe pruuniks, aga ma arvan, et see maitsete ei riku. Kindlasti mitte. Kõva kaneeli väga mõna ajana. On küll, jah. Koolis sai nii palju sõjud seda ebarajana. Ma olin hommikult enne kooli minekut, siin ma olin täiesti nagu kakaoga, jah. Kakaoga? Aeti kakao kõrvale või? Ja ma tegi, jah. Hommikul läksid kooli, ärkasid üles. Või noh, enne kooli minekult söökile valmis. Vaadake konsistenti ka. Mõnus. Mis te arvate, kas teil tulevad sama pehmed või? Ikka. Ma arvan, mis ei pehmemad. Veel pehmemad või, vaata seda. Aga annab ju väga on. Kas te teadsite, et isegi kaneelirulli maitselisi libestad on olemas? Tähete eskaleitud kuikli. See oli väga sujuv. Kas te tahate, et me hariks teid või? Jah. Hari meid natuke, muidugi. No libestid on täiesti igasuguseid ja väga palju on ju. Tavaliselt, mis on maitsetega, seal võibolla on sees ka glütserini, mitte alati. Aga glütserini tegelikult libestites võiks vältida. Kui läheb poodi libestit ostma, siis vaata üle on ju. Ja muidugi ainu õige pood, kus neid ostan, olekas kaunitab. Ma tean, et ebkärsim.com ka. Tal ei ole libasteid, seal tommib kookosõli. Kookosõli, noh, kui sobib, siis sobib. Mina väga ei soovita seda libastina kasutada. Pehad osa võiks libastil olla 4,5.
ma ei tea, kas kookos oli pH tase, mis tal on, on selline alla. Või mitte. Alla. Tal on alla või? Või on sama. Tavaliselt tegelikult kookos oli, kümbres kookos oli pH tase mingi 7,8 või midagi taolist, et see võibolla nagu kõige paremini ei sobi. Kui lähed libesti riiuli ette, üldiselt need on ilgelt palju, on ju. Veebaasil, õidebaasil, silikonbaasil, igasugused erinevaid libesteid. Kui tahad olla hästi naturaalne, siis võta veebaasil. Ja vaata, kus oleks võimalikult vähe koostisosasid sees. Okay. Ja miks, kumb siis parem on veebaasil või kaneelibaasil või? Kaneelibaasil ma arvan, et keegi libestit ei tee. Aga erinevad maitsed tõesti pannakse sisse. Aga no, see on eelistuse küsimus. Veebaasil alati muidugi kõige naturaalsem. Õlisid on ka tegelikult erinevaid, nagu me teame. Ja. No, siis jah, tulebki vaadata, et oleks kehale sobilik õli ka. Ja pH taset jälgida. Ja. No, teile juhtu sellest muidugi midagi. Glütserinist teil ka väga midagi ei juhtu, aga kui te otsustate, et te olete naisega seksima, siis... Kellega siis? Ma ei tea, ise endaga näiteks, siis on sobi vaadata. Tea, kus sa selle jutuga tahtsa minna, aga okei. Ühesõnaga, nüüd me oleme targemad, nüüd meil on isegi kõht täis peaaegu. Ma isegi võibolla tegelikult seks veel ajama. Ta võid süüa, mina ootan, kui minu see tainas ära kerkib ja siis ma panen ahju. Ja ootame nüüd, meil on veel 10 minutit jäänud. Ootame siis, et meie tainas kerkiks ja näeme varsti siis. Tainas on kerkinud. Ma enda oma hetkel ei näita, las mul kerkib natuke. Minul näeb täitsa kenak juba välja. Tõesti väga kena näeb välja. Ja Robinil vist pidi Annabel natuke sekkuma või? Ega seal ei olnud vist enam väga midagi teha. Lasta praegu. Lasta siis praegu kerkib veel. Lähme siis. No olgu, mina liigun kuhu edasi siis? Liigume siis siia edasi. Liigume. Pudista siia pinna peale natuke jahu. Super. Väga hästi. Ma vaatan, sa väga hästi tead, mida sa tegema pead. Valentina on õpetanud. Tahad teha sarnaseid, nagu mina tegin, või sa tahad teha mingid oma kujusid? Ma teeks klassikalist. Tee klassikalist. Pane natukene. Samas selles, et tops on nagu vist lihtsam teha või? Ma ei tea, kui mahlasemalt seal topsi sees tegelikult. Okei, ma teen klassikalist. Okei, pane sinna jahu selle peale ka. Võite just üle silitada ja hakata rullima. Kuidas siis rullimine käib? Niimoodi käibki vist. Niimoodi vist käibki, jah. No ma arvan, et on enam vähem okei. No nii, nice, nii. Kuidas ma nüüd klassikalise kaneeli saia poolis saan? Täidis ka kõigepealt vähe lemon on sulle kohal lusika, aga sellest siis pool. Robinile peab ka jätkuma. Noh, tavai. Ja ma soovitan pigem panna niimoodi, et sa paned sut siia näiteks ja sut siia. Nagu umbes siuke siia? Jah. Võid siis kolm tutsu panna. Ah, kolm tutsu? Tš. Ja nüüd hõõru laiali. Nagu kogu enam vähem ühtlaseks, jah. Mul siis naistele pidi meeldima, kui mees oskab köögis asju ajada, noh. Aga talb ei ole tõesti. Sellepärast mul ongi naistegi nii hästi, noh. Sellepärast mul kõik toimibki. Kuulet, mees siis isegi tainast kerkima reis. Kogused oli ka veel välja arvestatud, et see ikka ei saa kerkima. Fookus, fookus. You had one job, literally. Lihtsalt pane asjad kaussi, noh. Ja ikka ei toimi. Rau, mul läheb alles kerkima. Nii, ja mida ma endal unustasin teha, aga annan teile siis eduma. Raputa igale poole siia suhkrut ja kaneeli. Veel? Veel, jah. Üks siis teelusikas, jah? Ma arvan, et sul läheb rohkem. Ja veits kaneeli ka. Ai, kaneel, võt, kaneel mulle meeldib. Kaneel on väga hea. Sul tuleb nii hästi välja, sa nagu oleks varem seda teinud. Teen siuks asja, või? Tee siuks asja, jah. Sest siuks asja teedki. Kas sa mine tegelema tainaga? Mul ei kerkib praegu. Kas sa tahad veel siia sisse ka need enda rullikesed panna või paneme lihtsalt ahju? Ma ei tea, mis sa arvad, on vaja või ei ole või? Aga otseselt vaja ei ole, aga... Kas ma tohin... Muidugi mitte ju. No muidugi, jah. Lõikame sodiks kõik tööpinna katki ja on väga hea idee juba. Anna. Oota võid, kui sa võid näed. Siis kui tainad valmis saab või? Jah. Järgmine aasta. Järgmine aasta. No see on Andriiga neli sai siis. Vähem mul on midagi. Mul on ka. Õigus kerkib. Nüüd ta juba kerkib. Nüüd ta juba kerkib. Tal oligi vaja aega natuke rohkem kui teistel. Ta on eriline või? Ta on eriline. Lamma tegelikult köögis niimoodi ei olnud. Väga mõnus on jah. Väga mõnus. Ma pole täiesti aama. Ma olen siike... Muud huvid või? Aga ma olen viimasele ajal olnud selline rohkem toidu tellija. Nii et hea on köögis olla. Ma näitan teile siis ka. No ei ole väga tärkant. Aga no... Mida sa teed? Nendes peaksid tulema nagu sellised siis... klassikalised kaneelisaiad, noh. Oi, ma juba näen ette, kui...
ilus asi siit tuleb, noh. Let's go vä. Jah, pane ahju. Kõmdi. Palju ma olen, 15 minutit, jah? 15 minutit, jah. Lase nüüd issi kööki. Issi või? Lase issi kööki. No jah, seda issi, jah. Kohe näeb midagi, mitte midagi teha. Kuule, aga kas täitsa hästi kõrkima? No okei. Jah, nüüd on juba täitsa okei. Ma tahtsin lihtsalt küsida sellist küsimust, et kas nagu ma võin teha ka nagu pallikujulised vormid või? Saad kõike teha? Nagu kukkel? Nagu kukkel, jah. Võib või? Ikka võid. Okei. Kõik on lubatud. Mulle see sobib. Ma kohe näitan teile, millised on nagu minu see taktika siis. Oled sellest asja varem teinud? Piparkook olen teinud. Ikka tegelikult korraastas ikkagi teed sellest asja. Kas tavaliselt teed piparkooki taigna ka isale? Ei tee tavaliselt. Üldiselt mitte. Tavaliselt ei tee. Aga miks ma seda sõtkun üldse? Sa ei sõtku, sa rullid seda. Aga miks ma rullin seda? Sest sa ei pane ju, nagu sa ei taha, aga sa tahad ainult seda lihtsalt tainasse ja sa ei taha sinna täidistisse. Aa, tahan küll täidist, tahan küll panna, jah, mul tuleb nüüd meelde küll. Just, sellepärast ma rullin. Väga hästi läheb, Roomin, väga hästi. No ja vaata, sellepärast tuleb ka alguses ta ilusaks palliks teha niimoodi, et tõmbata alt kokku, et ei tekiks selliseid asju. Oi, Robin. Rau, see on üks osa sellest. See on kõik läbi mõeldada. Muidugi. See on mõtled, et ma niisama tulen siia kööki ja hakkan lolli mängima. Seda ma arvasin küll ja kõlsuris. Vaata, mis sa, Andrei, arvad siis, et kummal lõpuks paremad siis tulevad? Nagu ma ütlesin, siis ma arvan, et tulevad suht samad. Arvad, jah? No kuna meil on, ma ei tea, kuidas sa selle nagu... Seda tainast nagu ei saanud kerkema sellest, see on nagu minu küsimärkna. Tegelikult see on minu oska küsimärk. Meil olid täpselt samad kogused. Kas sa tahadki teha nad sellised pallikesed? Ja mis ma tahan teha või? Mul on päris palju seda tainast täna. Ma tahaks teha 4 palli ja 2 pikemat pikliku kujulist toru. Kas ma võin sult veits tainast võtta või? Mille jaoks? Et ma teen 2 palli, sa teed 2 palli. Tavai, sobib. Tavai. Sobib. Ja sina teed nii nagu sina teed ja mina teen nii nagu mina teen. Läheb, Robin. Tuleb välja küll. Lähme vaatame nii kaua, kuidas minu sajakesed kerkivad. See on natuke selline... Natuke nailaks näeb välja. Aga ülejäänud on sellised enam-vähem. Veel on jäänud 10 minutit umbes. Ja siit peaks saama tegelikult väga maitsvad kaneli rullid. Robinil need ei tule nagu minul. See on nagu kindel. See mees ei saa ise ka vist aru, mis ta teeb seal praegu. Mis sa arvad, kumb on minu kukkel? Ma arvan, et see on kindlasti Annabeli... Pallike. Midagi. Ärge näppige minu kukleid. Okei, ära näppi tõesti. Aa, need on natuke nagu pelmeenid sul. Peavad kõlemad. Need kruus ja need... Jaa, just. Hinkaalid või? Jaa, mingis üksed asjad. Ma ise oleks muidu teispidi hakkanud rullima. Et nagu alt üles. Et ta oleks jäänud ühem. Ei. See läheb niimoodi ahju ka. Teate miks? See on parem sõike. Ma ei kujuta ettegi, kuidas... Mida? Kuule. Kas ma isegi tahan seda näe? Kas me tahame isegi seda kaamerasse näe tõttu? Ja ma leidsin 2 palli. Või noh, olgame siis täpsed. 2 munandit. Ja pasak on suurem, parem on väiksem nagu ikka. Voila! Mul on valmis. Täitsa kaunis ju. No ma räägin. No kuule, et on ikka tegelikult inetunud. Ei, no tegelikult ei ole väga ilus. Aga, lähme ahju vaatame siis. Nüüd sa pead natuke ootama, sest minu asjad siin kerkivad. 3 minutit on veel läinud. See vasakpoolne on... Jah, selline... Mitte nii väga õnnestumist. Aga teised, näed, see keskmine lagumine näeb päris hea välja tegelikult isegi. Libestiga kokku ennust. Suure pärane. No nii, sõbrad, minu kaneeli sajad on vist valmis. Võtame need välja, vist. Võtame. Kus ma panen need siia? Panen siia peale, jah. Mis kuum on raisk? Üla. Kenakesed, see siin... Otsa tükk läks natuke nassu või? See on natuke... See on ikka vastik. See on ikka vastik. Aga see on täitsa kenake. See on ülema nukka. See või? See on üks ilusa kuju. Jaa. Väga kaunis. Võta oma asjad sealt ära, et suur fallos tahab sisse minna. Sa võid selle. Tahab siseneda. Ah juh. Heat fallos. Ja 2 munandit. 15 minutit. Ma arvan, et väga kauem. Siin on vähe kauem. Heat fallos tahab rohkem saada. Heat fallos tahab vähe kauem saada. Ta peab kaua vastama. Kuule, tind selgelt. Vaata teda. Aga ühesõnaga, ootame nüüd jälle ja siis juba saame teist testega teha. No nii, sõbrad. Minu monster fallos on valmis saanud. Võtame ta välja. Võtame ahi ka kindi. Ossu, kuule.
ta on ju täitsa... ta on pruun või? Pruun ja suur ja... Suur ja... Natuke katki ja... Natuke kõva ja... ta peab olema selline. Ma tahaks lihtsalt teada, kas ta on nagu... Oh, näe, ta on pehme. On ikka pehme või? Jaa, ma arvan, et ta on kõva. Ma arvan, et ta seest on võib-olla isegi natuke toores. Oi... Ei, see on okei. Okay. Aga kui see on okei, okay, siis on okei. Okay. Ühesõnaga, laseme jahtuda natuke, siis ja. Proovime ja siis Annabel hindab, kui ma oman parem. Mina juba tean, mis ei Annabelile rohkem meeldib. Selles mõttes, et ma siin ei ole variantigi. Ma ei tea, kas ta nii suurega hakkab saab. Ei, no saab, saab. See oligi lihtsalt minu ära ostmise. Okei, ma oleks pidanud kohe läbi oma ostama. No esegi, las ta jahtub natuke ja siis... Siis proovime, sõbrad. No nii, valmis on see iludus. Heat Fallos on maa jahtunud. See on sul katki juba. Ei ole, ei ole, ei ole, ei ole. See on okei. Aga ühesõnaga, nüüd on siis proovimisvoor või? Ja Annabel, me laseme sul tegelikult. Lõika Fallos sõdiks. Me laseme sul proovida ja siis sina ütled meile, kumb siis parem on. Need on mingid inimkatsed praegult või? Jaa. Okay. No ma alustan siit Andrei omade proovimist. Just, see on juba jahtunud. Super. O, sest on enam vähem pehme. Väga hea. Ma ei teagi nüüd, ma tahan maitse seda. Ma näeme. Maitse. No ta on kuiv, no ma näen. Ta on natuke kuiv, jah. Wow. Rääk on kuiv, no. Ja kuule, see on no, seisnud ka ju. No. Nii ei saa ju, nii ei saa mängida ausalt. Ja. Jah, võib-olla need, mis siin sees on, ehk on paremad, ma proovin ühte seda ka. Sa panid soola, jah. Soola on tead midagi pärast. Ole nüüd hullu! See pidi pruun olema, see on must. Annabel, see on must. Pole hullu, see sobib olla, see sobib. Ära sealt lõikas olnud, kui pidi kõva olevat. Valus on seda vaadata ausalt öeldes. Okei, okay, okay, ma võtan kuskilt keskelt poolt siis, jah? Jah, okei, okei. Oi, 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 oi. See juba näeb päris kuiv. Lõika Andreile vasakust munandist natuke. Üks munand kukkus maha. Oi, Andrei, see on tõesti pehme munand. Ja ma ütlen ausalt, et ega see ka ei ole nii pehme ja ohuline nagu minu oma. Kuda? Või noh, minu tehtud sai. Ei ole hea, sul tunnistada. Mina ütlen, et seda kaneeli sisu oli vähe, noh. Antsid mulle seda liiga vähe. Tee, ma proovin selle ka ära. Ma proovin seda. Proovi munad ikka. Vasak munand endale nimi. Sa pead otsustama nüüd. Ma pean otsustama, või? Kumma kaneeli sai? Oli parem. Andrei, ma lihtsalt ütlen enne veel seda, et Annabel, et see on, ma arvan, mõlemad on suht mingi 40. No. Kui see on üldse hea? Ei, no, sul on täpselt samasugune. No, ma isegi täitsa naudin praegu. No, ma naudiks seda, noh. No, aga ma proovin seda enda tehtud munandit ka. Okay. Ma proovin. No, mulle see juba tundub pehmem. See on väga pehmem. Asi oli sinus, mees. See on väga hea. Vau. Wow. Lepime viiki või? Ei. Ma juhi, ma ei anna sulle niisama viiki. Nüüd Annabel, palun otsusta. No, selles suhtes, et mõlemad ju midagi tõid laual on ju. Ei tea, võib-olla asja on selles, et ma mõõtsin teil kõik asjad enne mängi. Aga stiilipunktid kellel ikkagi? Vau. No maitse maitseks, aga no, vaata, kokandus on kunst ikkagi. Aha. See on ikkagi kunst omaette. See, see ei ole mingi, no, teen mingisuguse käki valmis ja panen sinna. No tegelikult, kui ma ütlen ausalt, siis kui laua peal on need kaks taldrikut kõrvuti, siis ma pigem haaran Andrei taldrikust. Ja kas maitse poole pealt? Ja maitse poole pealt, no munandid on natuke pehmemad võib-olla kui need rullid. Aga... Ja stiil enne kui kõik kokku arvestada. Välja arvutud välimus. Välimuse poolelt ma ütlen, Andrei võitis. Aga muidu, kui nagu seda maitset ja pehmust ja kõike seda arvestada, siis teete suht viiki. Okei. Okay. No ei, selles mõttes ma lepin sellega, sest no, stiil on ikkagi, mul on 10-10. No. Heat Fallos vastu. Sulle just öeldi, et ta ikka valiks selle laudriku. Heat Fallos. Tema valiks. Sa üritasid teda nii toorelt ära osta. Ei tulnud välja. Ei tulnud välja. Mul kaju tegelikult. Mina võitsin, mul on hea veel. Mis seal ikka? Me hakkame nüüd edasi sööma neid sajakesi. Yeah. Annabelile suur aitäh. Aitäh teile. Meid enda juurde lubasid ja... lasid. Meil on palloseid teha. Ja sõbrad, jälgige muidugi Annabeliga Instagramis. Annabel, mis Instagram on? Annabel Mannama. Nagu mu nimi ainult, et perekonnanimi täpiga tähtad. Super. Ühesõnaga, vaadake villad ka, villatv.ee. Ja näeme juba järgmises videos. Tšau, pakka! Tšau! Tšau!